Hello students, welcome to a new video. In today's video, we are going to discuss some numerical problems. আমি যেটো ম্যাগনেটিজম চ্যাপ্টাৰ কৰি আছো সেই ম্যাগনেটিজম চ্যাপ্টাৰৰ পৰা আমি কিছুমান numerical problems আজি কৰিম আৰু এখিনি বেসিক্যালি টেক্সট বুক কোৱেশ্চনছ হয়. So let's go to the first question. The first question is a circular coil of wire consisting of 100 turns each of radius 8.0 centimeter carries a current of 0.40 ampere. What is the magnitude of the magnetic field at the center of the coil? So এই কোৱেশ্চনটো আমাক কি উদিছে এটা সার্কুলার কয়েল দিয়া আছে হে সার্কুলার কয়েলটোত 100 টা টার্ন আছে প্ৰত্যেকটো টাৰ্ণৰ ৰেডিয়াস হৈছে 8.0 সেন্টিমিটাৰ আৰু হে কণ্ডাক্টৰটো মাজেদি 0.40 এম্পিয়াৰ কাৰেন্ট ফ্লো হৈ আছে তো আমাক উলিয়াবলৈ দিছে ম্যাগনেটিক ফিল্ড এট দ্য সেন্টাৰ অফ দ্য কয়েল সো আমাৰ সলিউশনটো হ'ব ফাৰ্স্ট আমি লিখিছো the number of turns on the circular coil number of turns দিয়া আছে small n that is equal to 100 the radius of each turn কিমান হ'ব radius of each turn to দিয়া আছে 8.0 centimeter if we convert that into meter then we get 0.08 meters what is the current flowing in the coil it is 0.40 ampere now the magnitude of the magnetic field at the center of the coil কিমান হ'ব হেতু আমি ৰিলেশন অলৰেডি ডিসকাস কৰি আহিছো সো তাত ম্যাগনেটিক ফিল্ড যদি আমি সেন্টাৰ উলিয়াবলৈ যাও হে কয়েলটো কাৰণে তেতিয়া হলে ফৰ্মুলাটো হ'ব mu naught into twice by ni divided by 4 pi r এই ফৰ্মুলাটো তোমালকে সৰু কৰিব পাৰা কেনে কৰিবা mu naught থাকিব ni থাকিব তলত r থাকিব আৰু twice by 4 pi কেনসেল কৰিব পাৰিবা ঠিক আছে তাৰপৰ যদি তোমালকে ক্যালকুলেট কৰা তেতিয়া হলে mu naught value to put কৰিব লাগিব mu naught is the permeability of free space and mu naught is equal to 4 pi into 10 to the power minus 7 tesla meter per ampere ইয়াৰ পৰা magnetic field of value ওলাব 3.14 into 10 to the power minus 4 tesla clear হৈছে so the magnitude of the magnetic field is 3.14 into 10 to the power minus 4 tesla let's move on to the second question the second question is a long straight wire carries a current of 35 ampere. What is the magnitude of the magnetic field at a point 20 centimeters from the wire? Amak ki uliabo dise yat. First dia ase a long straight wire carries a current. At a long straight wire dia ase tar majodi 35 ampere current flow hoy ase. What is the magnitude of the magnetic field? Amak magnetic field uliabo dise. Magnetic field of magnitude uliabo dise. Kuntu point at the point 20 centimeters from the wire so he wire dalor pora 20 centimeter atorot eta pointot amak magnetic field uliabole dise so amar answer to hobo current in the wire dia ase that is I equal to 35 ampere the distance of the point from the wire kiman dia ase distance of the point from the wire is 20 centimeters that is equal to 0.2 meters ami meters hole convert koi loiso next magnetic field at a straight conductor karone ki hoy b equal to mu naught into twice I divided by 4 pi r simple formula hoy formula bilak tumaloke monot rakhibo lagibo ঠিক আছে b equal to mu naught into twice I divided by 4 pi r yet mu naught value janai 4 pi into 10 to the power minus 7 tesla meter per ampere so if you put the values then we will finally get b equal to 3.5 into 10 to the power minus 5 tesla hence the magnitude of the magnetic field at a point 20 centimeters from the wire is 3.5 into 10 to the power minus 5 tesla so duta question hoy gol let's move on to the third question the third question is yat moi serial number kita textbook mote kora nai yat jeto uport question number dekhisa 4.5 hetu asale textbook question number hoy moi just basically ketaman important question uthai apply korisu hol so yat amar third question to hoise jeto textbook fifth question ase hetu what is the magnitude of magnetic force per unit length on a wire carrying a current of 8 ampere and making an angle of 30 degree with the direction of uniform magnetic field of 0.15 tesla so education adamak ki dia aswa in this question it is given the current is flowing through a wire ঠিক আছে আমাক magnetic force per unit length উলিয়াব দিছে clear হৈছে and he wire dala kiman angle bonai ase 30 degree angle with the magnetic field লগত 30 degree angle bonai ase ঠিক আছে তো uniform magnetic field to amak dia ase that is 0.15 tesla so we have to calculate the magnitude of the magnetic force per unit length on a wire carrying
the current of 8 ampere. আৰু সেই ৱায়াৰডালে কিমান ডিগ্ৰী এংগল বনাই আছে 30 ডিগ্ৰী এংগল বনাই আছে with the direction of magnetic field, and magnetic field is uniform, which is 0.15 Tesla. So what is the solution? Our solution to hobo, first we have to write the things that are given. The current in the wire is given as 8 ampere, so I equal to 8 ampere. What is the magnitude of the uniform magnetic field? That is B equal to 0.15 Tesla. Now the angle between the wire and the magnetic field, that is theta, is equal to 30 degree. Next, magnetic force per unit length of the wire. Eto ami janu, ami force formula use korile hol F equal to BIL sin theta. Clear hoise? F equal to BIL sin theta. So yat ami just value kita put koribo lage. Magnetic field B value kiman 0.15 Tesla put koi dim. Current I value hoise 8 ampere ami put koi disu, and sin theta yet length to BIL sin theta asle formula BIL sin theta. So what will be the length? At length dia ase ami yat uliaso magnetic force per unit length. Unit length mane 1 hoy na, unit length mane 1 hoy. So ami L equal to 1 lobo lagibo yat, he karone yat formula to directly likhiso F equal to BIL sin theta thait F equal to BI sin theta likhiso. Kyo? Because L equal to 1. So if you put the values, yat length to 1 equal into sin 30. What is the value of sin 30? Eta put koiba, tar pisot finally we will get the force per unit length. Hence the magnetic force per unit length on the wire is, if you calculate this, you will get 0.6 Newton per meter. Clear hoise? Eku doubt nai, ekdom simple formula use kori aso ami. Next, let us move on to the next question. Our next question is a 3.0 centimeter wire. 3.0 centimeter wire dia ase carrying a current of 10 amperes. Current kiman flow hoise 10 amperes is placed inside a solenoid. Eta solenoid er bhitor he wire dal place kora hoise perpendicular to the axis. To solenoid tur jedal axis ase he axis dalar logot 3 cm wire dal perpendicularly place kora hoise. To paise ne solenoid to eta coil hoy moi tomalok example dekhaisilu. To he solenoid to bhitor ami eta 3 cm wire place korisu. He 3 cm wire to majodi 10 ampere current flow hoise. Thik ase? So we have to it is given that the magnetic field inside the solenoid is 0.27 Tesla. What is the magnetic force on the wire? Ami magnetic force liabo lage kot wire dalot. Thik ase? Solenoid bhitor rakhile obviously that the magnetic field thake, he magnetic field to kiman dia ase 0.27 Tesla dia ase. What is the magnetic force on the wire? Magnetic force kiman hobo? So if you attempt this question, we will have to first write the things which are given in the question. First, length of the wire, that is L equal to 3 centimeters, and if you convert this into meters, then this will be 0.03 meters. Next, what is the current flowing in the wire? The current flowing in the wire is I equal to 10 ampere. Thik ase? Next, what is the magnetic field given? The magnetic field is 0.27 Tesla, which is uniform inside the solenoid. The angle between the current and magnetic field, so magnetic field direction keneকুৱা হয় parallel inside the solenoid. ঠিক আছে? Uniform magnetic field which is parallel inside the solenoid. আৰু current to jitu আছে he current to আৰু magnetic field ৰ মাজত angle কিমান দিয়া আছে perpendicular বুলি কৈছে, so theta is equal to 90 degree. Now the magnetic force exerted on the wire কিমান হ'ব, আমি magnetic field ত place কৰিছো এটা current carrying conductor, so force experienced by the conductor will be F equal to BIL sin theta. This formula আমি কেইবাবাৰো ইউজ কৰিছো, F equal to BIL sin theta. So you have to put the values of B, I and L and sin of theta in this question. ঠিক আছে? So value কেইটা put কৰি দিয়া. B ঠাইত কি হ'ব 0.27, I current কিমান দিয়া আছে 10 amperes, sin theta কিমান দিয়া আছে, sin theta দিয়া আছে sin of theta টো হৈছে 90 degree, আৰু length কিমান দিয়া আছে, length to আমি পাইছো 0.03 meters. If we substitute these values, then you will get the final answer to be 8.1 into 10 to the power minus 2 Newton. Hence, the magnetic force on the wire is 8.1 into 10 to the power minus 2 Newton. Clear hoise?
দ্য ডাইৰেকশ্যন অফ দ্য ফ'ৰ্চ কেন বি অবটেইন ফ্ৰম ফ্লেমিংছ লেফ্ট হেণ্ড ৰুল ফ্লেমিংছ লেফ্ট হেণ্ড ৰুলটো মই তোমাক কৈছিলোঁ যে আমি তিনিটা ডাইৰেকশ্যন যদি তিনিটা ফিংগাৰ যদি মিউচুৱেলি পাৰ্পেণ্ডিকুলাৰ ডাইৰেকশ্যনত ৰাখোঁ তেতিয়াহ'লে তিনিটা ফিংগাৰে বেলেগ বেলেগ ফিজিকেল কোৱান্টিটিছৰ ডাইৰেকশ্যন ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰে ঠিক আছে চ' এই ফ্লেমিংছ লেফ্ট হেণ্ড ৰুল ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট লেটছ মুভ অন টু দ্য নেক্সট কুৱেশ্যন দ্য নেক্সট কুৱেশ্যন ইজ two long and parallel straight wires A and B দুটা parallel straight wire দিয়া আছে A and B carrying currents of 8.0 ampere and 5.0 ampere in the same direction বুলি কৈছে ঠিক আছে দুডাল wire আছে হে parallel wire হে দুডাল wire মাজেদি এডাল wire মাজেদি কৈছে 8.0 ampere current second ডালৰ মাজেদি কৈছে 5.0 ampere current and both the currents are in the same direction the distance of separation between the wires is 4.0 centimeter ঠিক আছে estimate the force on a 10 centimeter section of the wire A যেটা wire A আছে হে wire A ডালত 10 centimeter portion এটা কাৰণে আমি কি উলিয়াব লাগে force তো উলিয়াব লাগে ঠিক আছে হে wire ডালত A wire ডালত কিমান force exert হৈছে 10 centimeter lengthত কিমান force exert হৈ আছে due to the system হেতু আমি উলিয়াব লাগে So the current flowing in the wire is IA. Hetu ami first A wire dala kana korisu. So current flowing in wire A, that is IA is equal to 8.0 ampere. The current flowing in the wire B, IB is equal to 5.0 ampere. The distance between the two wires, kiman dia ase? The distance is given as r equal to 4.0 centimeters, and that is equal to 0.04 meters. The length of the section of wire here যেটো section দিয়া আছে যত আমি magnetic force to উলিয়াব লাগে হেতু কিমান দিয়া আছে that is 10 centimeters so L will be equal to 10 centimeters যদি আমি মিটাৰলৈ কনভাৰ্ট কৰো that will be 0.1 meter so the force exerted on length L due to the magnetic field is আমি এটো ফৰ্মুলা ডিৰাইভ কৰি আইছো ইয়াত জাস্ট ফৰ্মুলাটো অকমান বেলেগ হৈ আছে আমি বেসিক্যালি যেটো ফৰ্মুলা পাইছিলো that was B equal to mu naught IA IB into L divided by 2 pi r কিন্তু ইয়াত ফৰ্মুলাটো অলপ বেলেগ আছে কিয় আছে কাৰণ হে 2 2 আৰু 4 টো ক্যান্সেল আউট হ'ব তো আলটিমেটলি কি পাম আমি যেটো ফৰ্মুলা ডিৰাইভ কৰিছিলো হেতুৱে পামগে হয়নে B equal to mu naught 2 into IA IB L divided by 4 pi r এই একটা ফর্মুলাকে যদি আমি জেনেকে ডিসকাস কৰিছিলো তেনেকে যদি লিখিবলৈ যাও তেতিয়া হলে কি হ'ব 2 and 4 will get cancelled so তলত কি হ'ব twice pi r আহিব so finally we have B equal to mu naught IA IB into L divided by twice pi r so হেখিনি ভ্যালু যদি তোমালকে পুট কৰা তেতিয়া হলে কি পাবাগে mu naught ৰ ভ্যালু জানা B ভ্যালু তো উলিয়াব লাগে হেখিনি ভ্যালু যদি সাবস্টিটিউট কৰা তেতিয়া হলে finally the answer will come out to be 2 into 10 to the power minus 5 Newton ঠিক আছে ফোর্স উলিয়াব দিছে সো ফোর্স মানে কি নিউটনত আহিব সো দা ইউনিট উইল বি নিউটন ইয়াত কি উলিয়াব লাগে আমি ম্যাগনেটিক ফিল্ড উলিয়াব লাগে ন so if we calculate the force then the force will be 2.2 into 10 to the power minus 5 Newton so this is an attractive force okay this is an attractive force normal to A towards B আমি জানো যে দুটা সেম ডাইৰেকশন যদি কারেন্ট থাকে তেতিয়া হলে ফোর্সও কেনেকুৱা হ'ব অ্যাট্ৰাক্টিভ ইন নেচাৰ সো এডাল ওয়্যাৰে আনডাল ওয়্যাৰক অ্যাট্ৰাক্ট কৰিব দ্যাট মিন্স A ওপৰত এক্সাৰ্ট হৈ থকা ফোর্সটো কোনফালে থাকিব ইট উইল বি টুৱাৰ্ডছ B ঠিক আছে যদি B ওপৰত এক্সাৰ্ট হোৱা ফোর্সটো আমি উলিয়াও তেতিয়া হলে ইট উইল বি ডাইৰেক্টেড টুৱাৰ্ডছ A সো এডাল ওয়্যাৰে আনডাল ওয়্যাৰক অ্যাট্ৰাক্ট কৰি থাকিব সেইকাৰণে ফোর্সটো সেম মানে কি প্ৰত্যেকটো ওয়্যাৰৰ মাজৰ ফালে থাকিব ঠিক আছে যদি A ওয়্যাৰডালৰ কাৰণে আমি উলিয়াইছো তেতিয়া হলে B ফালে থাকিব যদি B ওয়্যাৰডালৰ কাৰণে আমি ফোর্স উলিয়াইছো তেতিয়া হলে A ফালে থাকিব ক্লিয়াৰ হৈছে the next question is a closely wound solenoid 80 centimeters long এটা solenoid দিয়া আছে 80 centimeters long has 5 layers of windings পাঁচটা layer of windings দিয়া আছে এটা লেয়াৰত কিমানটা আছে টাৰ্নস 400 টাৰ্নস সো পাঁচটা লেয়াৰ হলে কিমান হ'ব 5 into 400 হৈ যাব ঠিক আছে এটা লেয়াৰত 400 টা টাৰ্ন আছে solenoidটোৰ লেংথটো দিয়া আছে 80 centimeters
সো এটা লেয়াৰত যদি 400 টাৰ্ণছ থাকে তেতিয়াহ'লে পাঁচটা লেয়াৰত কিমান থাকিব 5 × 400 টাৰ্ণছ ঠিক আছে the diameter of the solenoid that is 1.8 centimeters now if the current carried is 8.0 ampere solenoid to মাজেদি বা wireডালৰ মাজেদি conductorটোৰ মাজেদি 8.0 ampere current flow হৈ আছে so estimate the magnitude of B we have to estimate the magnitude of magnetic field inside the solenoid near its center to center to ওচৰত magnetic field কিমান হ'ব আমাক হেতু উলিয়াব দিছে so we know that the length of the solenoid is 80 centimeters that is equal to 0.8 meters there are 5 layers of windings of 400 turns each so total number of turns in the solenoid kiman hobo 5 × 400 and that is written as capital N number of turns per unit length is small n etia amak total number of turns to liabo lage so that is capital N and n equal to 5 × 400 that is equal to 2000 number of turns ase in the solenoid what is the diameter of the solenoid that is D equal to 1.8 centimeters and that is equal to 0.018 meters we have converted it into meters next the current carried by the solenoid that is I equal to 8.0 ampere ঠিক আছে now the magnitude of the magnetic field inside the solenoid eto ami janu ami kori aisu derivation so B is equal to mu naught Ni divided by L mu naught Ni divided by L yat mu naught value to ami place kobo libo N value to ami janu 2000 I value dia ase that is 8 amperes and length is 0.8 meters so if you substitute the values then the final answer will come out to be 2.512 into 10 to the power minus 2 Tesla that is the magnetic field inside the solenoid near the center